Avelin hiche YouTube channel hi nabonun kahin lem uvin ahi. Tunia ihoulimna diu chu nahetna, nabol theina chu mangcha jom jingin, ti isei diu hi ahi. Hiche ihet theina diu chun Pathen lekhabu a jong hin Paul in hitin asei in ahi. I run with aim. Doi kicheh neiya kalhai ahi, ati hi ahi. Mihem chun doi kicheh neiya lhai ding ahi ahi. Tengle keima ong hom lai chu ma kahipoi. Katahsa hi kachup ma, kathoh a kanunsah ahi ti chu. Hiche jeh a chu mihem khat in hinkho a lolhin tei ding iti ahile, eima kithunun jou angaiyin. Chutengle ihetna, ichihna, ithepna chu manjom jing ngai ahi ahi. Practice bol jing jing ngai ahi ahi. Hiche ihetna, ichihna iman louva ahile, khonung teng manmo asoh thei ahi ti chu ihet themna diuvin tekahna khat gasei u hite. Mi khat hin sakol lhai hattah khat hi midang a kona akichoh ahi. Ahile ama jong hi sakol kilhai tetna hi pan ding ati ahi, hiche sakol lhai hat khat chu achoh ahi. Ahile aman ahin ahin kikai lut lut hin sakol in khat asah in, hiche a chun ahen in ahi. Kitai tai in aman jong hiche sakol in a chun atah in. Leiset chunga sakol lhai hat pen, the fastest horse in the world, tin atah in ahi. Ahile aman hiche sakol chu practice bolpi louvin, hiti chun akoi in ahi. Ahile phat chomkhat jouva chun sakol kilhai tetna competition tournament chu ahung um tan. Ahile ama jong kitai tah chun, ai, tu chung vang kajo teitei ding ahi. Ajeh chu sakol lhai hat tah, masanga jong hiche sakol hi alhai a, alhai hat ahi, tia chu kisong tah a ama jong gapang ahi. Ahile hiche sakol kilhai tetna chun ahung pang tah ahile, ama a chu anop pen in ahung pang tan ahi. Ahile adatmo tan. Iti dan a sakol lhai hat tah khat kichoh a, hiche competition a chu lhai hat jou talou ham? Ahatmo loi kahi hitam ati tan ahile, mi khat chun aseipeh. Nangin nasakol chu ahat nati chu namo ngansi a, practice bolpi lou hela, phat hiti chan chu alha alha a practice bolpi louva, sakol in a namo tah a, kisong tah a, sakol lhai hat pen nati a, nang signboard natah chun, hiche jeh a sakol chu asuh nop ahitai. Ahile ama jong alunghang behseh in asakol lhai hat chun prize amu lou jeh chun a signboard chu akhel in ahi. Leiset lhai hat pen sakol nop pen dinga ati tan ahi. Leiset hi alhai tho ahitai. Leiset hi kitetna gam hita chu. Ipi field hijongle mihem kitetna sana sang hita chu. Thepna lama kitetna hijongle, talent a kitetna hijongle, ipi hijongle business hita ta, lou ma bolna lam hita ta, ahilouleh service holna lam hita ta, thep kitetna ho hi asana sang hita chu. Hiche jeh a chu keiman kahe nai, degree kanei nai, thepna kanei nai, ti maimai a chu mi kipha jou lou hita chu. Hiche jeh a chu tuna ihet diu chu ipi ham itile, okay, degree nanei e, ahilouleh thepna nanei e, nasim ding chu ichan ham nasim chai tai. Amavang nathepna, nahetna, nabol theina chu namanchah louva ahile golnung naphah lou ding ahi. Kasei nom chu ahile, high school ham, college ham, university ham a, mark sang tahtah mu a, mi chunga pass in nanei ho jeng jong chu kipa um ahi. College akai pet na, school akai pet na, lekha them amu chu kipa um ahi. Amavang mi toh kitetna khang ahi jeh a chu, ahetna, athepna, a degree chu amo ngansi a, aman self taught anei louva ahile, ama le ama self education anei louva ahile, hinkho a lolhinna anei lou ding ahi. Phatechan adehset in khangthah hon ana ngai uvin lang. Iti ti ding ham, school um ho, college um ho, university angaidol a, jilkung mun ti tau hite, institution um ho chun lekha eihil a, chuteng le degree eipeh ahi ahi. Amavang hinkho a lolhinna ding tahtah chu eima kiha bol ngai ahi. Mihem in thil hettheina le ithepna i degree chu mo ngansi jeng thei hilou ahi. Phatechan degree nei a, hetna kanei e tia, ahetna, a degree imacha tohdoh sah lou, lolhinna anei lou chu, muchi phatah thingkong sunga kikoi a, tulut lou tobang bang hi ahi. Itobang in amuchi chu pha jongle, natulut lou le keh lou ding. Gasol hel ding ahi. Achaina le hiche muchi jong chu nget in aneh chai ding hi ahi. Hia chu tunia kasei nom pen chu ipi ham tia ahile, nathepna nachihna chun natongdoh hen nati ahile, namanchah ngai ahi. Practice nabol ngai ahi. Mihem hin adihtah a sei dinga chu exam khat a pass ding seh seh chu ngaito ding hilou ahi. Hetna chu ikhol be chan a chu exam chu ahung lhun ahile, hiche chu ahi dingsa tobang a um ahi. Mihem khat chun gunchu tahna toh a, louma toh ahile, chang at phat tengle, phatecha chang le mim chu tamtah kilodoh ding ahi. Achang at phat seh seh chu kineppi hen lang, lou lou louvin um hen lang. Ahilouva ahile, ahon alou chu sutheng louvin um le chang at phat tengle ipi alo ding ham. Tupna nanei chu kipa um e. Ahilouleh aim in life nanei chu kipa um e. Hichabang mi kahi nom e. Hitabang dinmun a kading nom e nati chu kipa um ahi chu. You must have it. Na aim in life khat um ngai chu, natup aum ngai chu. Amavang natup namolsona dinga chu na effort jong ngai chu. Nang kihabolna jong chu ngai chu. Tuna achaina a thum kahin sei nom chu hiche ahi. Hinkho a lolhing ingen, lolhin tei ding nati ahile, a number one, nahetna nabol teina chu regularly a namanchah angai chu. Hiche chu practice nabol jing jing angai chu. Chutile nahetna, nathepna, nabol theina chun aphat ahung lhun tengle man thei hiding chu. Achuti louva ahile na degree nahetna chu namoh ngansi a self education nanei louva, normal educational institution ho a nangman nahetna na degree nakilah chu namoh ngansi jinga, nangin nang le nang kihabol louva na um a ahile, hiche degree ho nahetna chu lolhinna kham hilou ahi. Number two, nahetna, nathepna, na degree chu purpose nei a namanchah angai chu. Hiche hi katohdoh pi nom e. Nahetna, nathepna, na talent chu na insung kivahna kham a dinga nagondoh ding chu. Hiche chu thil naboldoh sah ding chu. Na thaneina, nahetna, min lam chom chom a abol theina, a talent ho amanchah a, ama insung kivahna a anei chu. Hiche insung kivahna seh hilou, fortune sapten ati chu. Inchen louchen semkhangtouna a jong, nahetna nachihna, nang thilbol theina, nang hetna nathepna ken kahepoi, nang nakihe ne. Ahinla nagel ding chu, kahetna kathepna hi khatna isei bang uva chu, kamanchah thei ngai e, nati ding. Anina, kahetna kathepna ka talent hi, ajeh nei a, purpose nei a, katup molson dinga kamanchah ding ahi, ti nahet ngai ahi. Tengle athumna a chu ipi ham iti ahile, khatvei kom le mihem hin ikalsonna a hi, khatvei ibolna a hi ilolhin jou lou kom um a chu. Ajeh chu ipi ham iti ahile, ahilouleh ibol khel kom jong um ahi chu. Khatvei a ilolhin jou le kipa um a chu. Ahinla lolhin jou louna jong um thei. Hiteng chule lunglhah lou ding ahi. Determination nanei ngai chu. Tup rura na nanei ngai chu. Tup det kheh a hinkho naman a ahile, khatvei nivei losam jongle chun, nahung lolhin teitei ding ahi. Hia chu tunia ihoulim u chu ipi ham iti ahile, keiman doi neilouvin kalhai poi. Doi kanei ahi kalhai hi. Chutengle ong hom lai chu ma kahipoi. Katahsa hi kachup ma, kathoh a kanunsah ji ahi, ati hi ahi. Hiche jeh a chu itup imolsona dinga chu ipi ham, doi nei a hinkho man ding. Idoi itup imolso theina dinga chu ipi ham, ihetna ithepna chu manchah jing jing, practice bol jing jing angai chu. Sapte thuchih in practice makes a man perfect ati chu. Confidence level naneina dinga chu, nahabol sana chu confidence nanei ding chu. Ipi dia confidence inei ji lou ham? A B C D Z chan sim dinga kinervous lou pi chu. 1, 2, 3, 4, 10 chan sim dinga kinervous lou pi chu. Ajeh chu ihet behseh jeh a chu. 1, 2, 3 sim ho chu kiolmo talou chu. A B C D sim chu ihet behseh jeh a kiolmo talou chu. Chuti ahile nangma field a chun A B C D nahet banga chun na field a na subject ham? Ahilouva ahile nangma line a nahet ding dol ho chu hele chun koima sang hijongle suttho hita, seitho hita, na nervous talou ding ahi. Hia chu tunia hi, adehset a khangthah te kahin tilkhouna nom chu ipi ham? Kipa um e, lekha nasim e, degree nanei e. Ahilouleh hetna nanei e, talent phatah tah nanei uve. Amavang, na talent chu manlouva nakoi a ahile, na talent chu ap ding ahi ahi. Na talent chu rust hi ding, man theilou soh ding ahi ahi. Hia chu man thei asohna dinga chu, nahetna, nachihna, nathepna chu, namanchah jing jing ngai ahi ahi. Mi loi khat in tin asei jin, memory power kanei poi. Thil kamelchih thei poi, ati jiuvin ahi. Ken kasei chu ipi ham itile, memory power nanei lou chu ajeh pipen chu namanchah lou jeh ahi ti chu. Nahet diu khat chu memory power hi imanchah chan a, a power hi khang ahi chu. Hia chu, the more you use, it will increase the power of your memory, kati chu ken. Koimacha memory lhom val kium lou chu, Pathen in mihem hi thil hettheina, thil melchih theina apeh soh kei chu, mihem atamjo apeh soh kei. Hiche jeh a chu, amangcha jing ho memory chu khang ahi chu. Amangcha lou ho a chu kimsuh ahi chu. Hijeh a chu tuna isei nom chu, ken thil kahethei poi tina um uva ahijongle, hiche chu nagel lou ding. Namanchah chan a chu, koima memory power, koima brain hi special a kisem umlou pi chu. Abon a mihem jouse Pathen semsoh kei chu. Hijeh a chu namanchah chan a chu, na memory power jong chu khang ding, na thil hettheina khang ding hi ahi. Achaina pen a kasei nom chu hi ahi. Nahetna, nathepna, nachihna chu mangcha jom jingin. Chutile nahetna, nachihna chun natup, namolsosah ding ahi ti ahi. Tunia houlimna ana ngai ho jouse, naumna mun cheh uva hatchungnung Pakai Pathen in phatthei naboh tauhen.